bafethu nisegrand. Orlando Pirates iphinde yabuyela efomini ngoku ngiyibona bakhe amajita ayatsitsa ngoku. Msijonge ilanduza best player Pirates ngoku bayisengubani and kutheni umjita best player right now. Umjita iqaleni last year last season beyibonakaleke kathiwa seyibona umjita ngumlilo wamaphepha waphinda acime ngoku. Sorry, kumulela last year ngoSeptember umjita wavela waba superstar nje, like in the middle of a week or 2 weeks. MTN 8 wenzela kakubi Sundowns umjita uyowenzela swakhe Sundowns ba watyisa ingca Orlando uzojali I think no Derry Walker maze washaya assist ezithu washaya nenet phinda bethi free kick erongo bethi banana free kick kwi-final against amazulu Pirates abazi champions. Then sengoku Saleng phinda waba grand umjita be after deep kancane but sephinda waba grand ngoku. And then from the 12 games the Pirates umjita adlalileyo is nguyisitiqa umjita 6 goals and lawe 3 assists 3 12 games. So I xoxa indaba yakhe umjita like ngoku like say nguye yena player Ntswembu because I play Orlando Pirates Monnapule Saleng Ntswembu mfethu dance into yakho and sisaka recognize like say nguwe ngose okay istiqo kilawe iBuccaneer udlala grand disk yakho unqale lakho limnandi. And then let's hope umjita uzoqhubekeka abe consistent because bonse yabe isimoko samajita aphela yena PSL is by say umuntu vela relax fast xa ngathi Kiwis invayela grand ba usenyanyana Ntswembu kusezoba PSL legend means Orlando Pirates legend yenzele way every week phela inyanga phela season ukwenza le way one by say udlala grand usefomini yabo. So Saleng masimnqanele londo umjita. Sambona kule weekend ifootball zophinda assist okanye score na iBuccaneer dlala Monnapule Saleng eRustenburg. Khona ivideo enenzileyo apha ngajonga apha kwi-timeline yale channel. Wenza ngane nomjita izana nepa yandenza ilawe prediction lana prediction Orlando Pirates versus Monnapule Saleng. Otherwise must enjoy nedisk bafethu. If you're out to the channel and the content ngicela ucofe usubscribe ikhona everyday incoko nendaba nje incoko information edisk Chiefs Pirates bona Sundowns ngola nje ka Grands ngamajita. Enkosi bafethu ngicela niqale nje nimhliphi enye iplayer iPirates ngicefana noba nayo umjita is one of the key players bon not just to Saleng like enizingcanyayo pha okanye noba maybe wena ukhona iplayer ucinga okay yiyo yona best player Pirates ngoku ngicela lapha kwi-comments. Otherwise sikhathini amajita enjoy nedisk kule weekend. Moja.